See, just. See, abeg, officer. Hello, hello, hello. I don't want peace. Are you aware you're in the police station? Na why I no dey shout again? No problem. Officer, abeg, make una help me. I no wan do this thing again. I don tire. How every time this thing go stand up? And you know say my woman, my wife carry am. E go dey go up and down, up and down. If I wan do the thing, e go dey tell me say e no dey in the mood. When I say make I see am before marriage, you gree me. You tell me say I want problem. This person, you wan kill me. Na every day, every day. What is it? I don do. Madam, madam, What is it? Madam. Sir. He's saying, who is this man to you? My husband, sir. Your husband? Yes, sir. Oga, be this woman to you? Na my woman o, na my wife. I don pay everything complete. Upon say the bride price wan wreck my business. Okay. If you pay, na every time I go dey sleep with you. When una dey do this una marriage, una invite the Nigeria police? No, sir. But I know say police na my friend. So why come be say the marriage now, when the marriage don bitter, but later una say the Nigeria police will not be better people? When una wan do the marriage, una no invite us, rice una no bring nothing. Now marriage don dey get k-leg, una dey come shout for my office. Officer, since the first day I pay for the bride price, everything finish. Na that day when the thing start dey get. Since I marry this woman, you never allow me make I do. You say the thing too big. Na my fault, officer? Okay. But you show her the size before una marry. Did you show me the size? You show me? Officer, make I tell you the truth. The church wey we dey go, they say there will be no test before we do the marriage. And you no gree. You gree na. But I say make I see am. You no tell me say make you see am. I tell you make I see am. I tell you make I see am. You say you go go see am outside. I say I no go go. Madam, madam. I say I no go go. Dem no dey shout for my office. I'm sorry. Una hear me? I'm sorry, sir. If I dey understand wetin una two dey talk very well, be say you no dey gree make your husband pass the road. Na so. E dey pass, but I no dey wan take everything finish. You wan kill me. Just imagine. You pass, abi you no pass? Officer, I pass, but I no pass well. Imagine now you enter bus. The conductor will tell you say make your own nyash dey outside. Say the other one dey. No be you enter bus, you enter now. How I go enter the bus? I no go enter full. Can kill me. Madam, this una matter, eh? No be every matter na police dey. Move and move you. I don dey tell you since last week say you go resign, abi? Today, eh? No wear this uniform go house. Drop your gun for that place. Make you get clothes, you wear come, make you take go back. I no wan see you for this office tomorrow. You dey hear me? No more chance. Madam, una go una family house go settle this issue. This kind matter no be matter wey police dey settle. We no dey settle that kind matter here. Thank you, sir. Officer, this one wey you talk, I no gree o. I wan make una carry both of us go court. I no do again. Policeman for settle. Tell your family that your thing. Which one be family? Your family come. Tell your family that your thing. Wetin your family do? Hey, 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 madam, madam, madam. Oga, oga, come back. Pull his shirt. Make you wear boxer, put am for cell. Madam, na 20K you cut a bail am.